sööduga ja Serbia lahkus Belfastist 1-0 võiduga ja parandas selgelt oma tabeliseisu. Ai ei kinni. Martin Punk oli jooksmas värava suunas ja 1-1 olukord oli lähedal, aga Lee Kämp ka õigeaegselt liigub väravajoonelt välja. Väga ilusti mängitud. Esimene, noh, võiks öelda Eesti kõige ohtlikum olukord, Taavi Rehna pikk pall. Ja Jarmo siin hästi ajastab oma hüppe ja Martin Punk ja Hiili suunas ja ei lähe see pall tema nime, aga McKinnile otse ette ja ühe puute pealt kohe löök. Aga üle. Ja õnneks mitte eriti ohtlik. Aga iirlased ja on järjest rohkem mängu tulnud ja teevad asju lihtsalt. Ei hakka siin pikalt pikaga samas üritab, aga samas ei saa ka lihtsalt eksimus teha. Ja väga ilusti Kruglov ja nüüd üritab ära vette anda. Veel oli seal Kuudemäe koolit ja ka saab Punkki lööki. Martin Punk esimene värav ja 1-0. Martin Punk 16 meetri joone pealt ja täpselt alla nurka. Suurepärane Martin Punk. Ja kui palju me oleme rääkinud Martin Punkist, et ei ole seda koondis esimest väravat tulnud, nüüd see tuleb. On palju võimalusi olnud, see löögi täpsus või löögi tugevus on sageli jätnud soovida. Aga nüüd selline kaitse väiksest puutest jääb pall sinna trafikasti joonele Martin Punkile ette ja 1-0 ja see on väga tähtis värav. Suurepärane ja nüüd näemegi korduses. Klaavan, Kruglov laseb palli läbi. Kaitse on hiljaks jäänud ja Kruglov ei hakanud ka mõtlema ühe puutega. Väike puudema koolilt ja 18 meetrilt ja taha nurka. Mitte mingit šanssi väravahel ei ole siin. Suurepärane Martin Munk tabab palli niivõrd hästi ja hoiab palli maas. Ja väljak on ju ka päevasest viimas ajust märd, nii et väga super. Ja näete uuesti ja kui me oleme öelnud, et on need küll Konstantin Vassiljev, küll Dimitri Kulklov või Tarmo Kinkel, et me ootame neid kauglööke, siis nüüd võiks öelda, et no oli ja... Täpselt nii. Piiroja. No jäi natukene oletult, aga... Aga Vassiljev palli kätte saab. Kink ja pakub ennast ja... Aga nüüd ei ole kiiret, sest praegu on hästi näha, kuidas iirlased on. Neli kaitset, neli pool kaitset. Tarmo nüüd hästi luges välja. Paneb selle löögi teine! Aga vähem tähtis ei ole Tarmo Kingi osav löök. See näitab veelkord. Proovima peab eemalt ja 2-0 Tarmo Kink. Tarmalt siis koondise karjääri viies. Ja ei saanud tegelikult sloveenide vastu üldse välja ja paljud küsisid, miks Tarmo Kink üldse väljakule ei saa. No näete, täna sai teine öökist värava suunas. Väga halvasti põrkab muidugi vahetult enne väravahti maha, aga ütleme nii, et ei ole ka kõige parem positsiooni valik väravahil. No jah, see tüüpiline Tarmo Kingi löök, mis enne väravahti maha põrkab ja see väravaht oli juba segaduses. Näete, pall tuli nii kiiresti alla, et väravahti jõudnudki oma positsiooni enam muuta ja 2-0 on tõsi asi. Ja näeme veel kordus selle Tarmo löögist, no umbes 30 pealt ta võis olla. Võibolla isegi natukene peale. Mis kõige tähtsam, raamides seda läks ja sisse ta läks 2-0. Ja jätkame. Seda aga nutab ja ahastada selle üle, et keegi on meil rivistus väljas nagu täna Dmitriev. Jah, ikka juhtub. Tuleb hakkama saada. Aga kaartid jah, Piiroja, Kruglov, Purje, Senjov, sellistel meestel on veel kaartid all. Ja Erevära vette on tulemas. Oma värav on tulnud nüüd sellest olukorrast. Ja see on siis Raio Piiroja, kes seal... Viimasel hetkel saab oma pea sinna vahele ja üritab. Ja näeme veel, et Raio ütleb Sergeile, et räägi, aga eks tõenäoliselt see pall tuli sinna nii kiiresti, et ega ei jõudnud Sergei ka enam reageerida ja suust sõnagi välja öelda. Vaatame nüüd kordus seda. Davis annab selle pika palli ja ühe puutega lükkab McCooli edasi ja Piiroja. No täiesti nagu ilma asjata Raio hakkas seda palli nüüd sorkima, et ühtegi vastast seal selja taga ei ole ju. Siit on näha, et Raio peaks ju aduma, et ta on viimane mees ja nagu ründaja tegutseb, et suunab selle palli kõrvale ka Sergeist Parekost nagu eemale just selle posti kõrvale, et näete Sergei, no... Ja surmab palli McCann ja ise palli juures vasakuga lööb, kui tuleb Pareko kindlasti võtab selle ära. Ja nüüd takistab Parekot, kas teenib ka kollase kaardi? Kohtunik võtab selle asja väga, väga rahulikult ja selgitab siin, et... Eks assistent ka nägi ääre peal ja praegu siin Pareiko peab dialoogi kohtunikuga, et näeme küll kordus seda
suuna muutus vasaku jala peale ja sellele järgnenud situatsiooni, et Arboru mängija. Ja pall jääb Eestile. Kruglov ja kingile edasi ja sulu seisu ei ole. Tõstab. Aga Tarmo tõstab vähe natuke tugevalt. Ja liiga inusalt tahtis praegu teha efektselt. Pani selle varba alla vallile, jah. Aga pisut tugevalt. No praegu, kui nüüd korduses on näha, siis põhjaiiri väravahi positsioon muidugi suurepärane sööd Kruglovi poolt. Siin oleks isegi võibolla šansse olnud mööda maad ette postise pall ajatada. Ja Eestile jääb külje sisse lise. Ja kink ja saab palli maha. Ei annud, ise läheb mööda. Ja parema jalaga, aga sööb ja väravahe ette. No palju ei jäänud puudu, meeter. Keeras ikkagi palli ahselt tagant postist välja poole ära. Šants, võimalus oli Tarmol veel edasi minna. Veel lähemale väravale ja sealt võibolla ka sööt, aga esimene poolega on jah, Rootsi kohtunik Daniel Stalhammer on lõpetanud selle poolaja. Ja Eesti koondis juhtimas 2-1, nii et pidime mõnda aega neid väravaid ootama, aga siis tõesti 29. minutil Martin Punk 1-0. 18 meetrilt lõi ilusti alla nurkapalli ära ja Tarmo Kink siis üllatas vastaste väravahti 3 minutit hiljem. Ründetsooni, Raio paneb pea vahele. Klingani uuesti tõstetakse sinna 16 kasti joone peale jäägeri ees. Ei saa seda palli sealt ära, Vassiljev. Ja McCann ja veel ja pöörte pealt ja Hiili. Suuseisu ei ole, Pareiko on vahel ja selles olukorras väravette jääger. Jääger lööb palli minema. No nüüd nõutakse Eesti koondise mängijad nõuavad suluseisu, aga lipp ei tõusnud. Tuleb kõvasti nüüd uuesti keskenduda ja üksest üles äratada sellisest väiksest roidumusest ja ettevaatlikusest. Taavi Rähn võitluses ja viga Taavi vastu. Brandt on vea tegija. West Bromwich Albion. Protesteerib siin kohtuniku otsuse vastu, aga nüüd näeme seal seda situatsiooni. Vassiljev siin susib. Rahulikult võib öelda ka, et oli sulu seis. Pareiko siin võibolla sai isegi väikse puute kirja vastase jala pihta. Selle nurga alt on raske seda sulu seis olukorda näha, aga näeme seda ebaõnnestunud peale lööki ja samas, kui see ründaja kiiresti no siit praegu oli natuke raske käima. Pall käima, las nüüd iirlased ajavad seda palliga natuke aega tagasi. Ja Sander Purje sendetus ja Purje ja puutega lõitab taha posti! Ja võimalus! Ja võimalus! Ja võimalus! Suurepärane! Ja jällegi tänu sellele, et põhja iirlased muutusid enese kindlaks ja eksisid rumalalt olukorras. Ja nüüd oli tegelikult see, mida me rääkisime kogu teise poole alguse praegu Eesti koondisega, et kohmetult, liiga ettevaatlikult meie kaitse tegutseb. Ja nüüd tegelikult kogu Põhja-Iirima kaitseliin seisis ja vaatas, mis toimub. Ja eks see, noh, jumal teab, mis neil viga, eks need passima jäid. Aga tõsiasi on see, et väga ilusti Sander Purin, vaatame, Martin Munk pea ülesse suurepärane sööd Sandri suunas. Hästi, Sander tõstab kõrge kaarega posti. Ja mõlemad kaitsjad vaatavad McCauli. Ja selle asemel, et minema lüüa, tegi veel rumala puute ja Sergei oli ründaja nina. Ründaja vaist on see, mis Sergeil käskis edasi minna. Nii et koondise karjääri 20. mängus Sergei Sinjov viies värav. Esimene värav siis tõesti septembris 2008 Belgia vastu löönud Armeeniale ja Ekvatoriaalgineale ja Itaaliale selles valiksarjas. Nii et Ljubljanas võiduvärav autor Klingan ja otse värava peale läheb ja rusikatega lükkab Sergei Pareiko palli ära. Ja ei hakanud Sergei praegu miski pärast. No tundus, et nagu lihtne pall püüda, aga pall on märg, väljak on märg ja Sergei ilma riskita. Palli rusikat kokku ja pall minema. Ja võidame palli, Tarmo Kink. Ja Senjov jookseb ja nüüd jõuab. Davis on siiski esimesena palli juures ja oma väravahille tagasi. Ja Senjov läheb väravahille survet avaldama ja kas see läheb õnneks? Kruglov nüüd peab vaatama veel, et sulu seisus ei ole. Kink liikus 16 kasti joone juurde. Senjov ja nüüd on ka see lastpurje. Senjov läheb peale. No see kord oli värava kindlam, kuigi samuti see pall tuli päris kiiresti alla ja väravaht püüdis samal hetkel, kui see pall maad tabas, et sai oma käpikud kinnastes. Käed, mis on käpikute sees, sai vahele, et natuke norid ikka võib vastaste kallal. See on küll talisport, millest sa räägid. Nii, ja siin korduses samal ajal näeme seda Pareiko tõrjet. No ja jalaga vastu Senjovi põlve õnnalt läks ja lõpuks tõmbas veel jala alt ära ka. Kõik on õige. Bro, ütleme kohtunikule. Ja sellest ta saab aru kindlasti. Rootsist nad ju tulevad.
Ja kas Vassile proovib? Kas otse peale? Ja proovib! Ja tuleb otse peale! Oi! Nurga löök! Nüüd tahaks veel kordus näha, kui palju see pall üle läks tegelikult. Ja väravahi nõutu nägu on siin tõestuseks, et see pall lendas ohtlikult ja see pall ikka õhus vinderdab ja vinderdab. Võtab suunda ja tõesti näpud vahel ilmselt muidu oleks latti raksatanud see pall. Nurga löök tuleb Eesti koondsele, see on neljas tänases mängus ja nüüd läheb Vassiljev andma ja tundub, et paremaga annab, nii et väljapoole krutib natukene, nii et seal penalti punkti juurest nüüd mängijad selle palli peale peaksid minema. Ja Audi sisse vise veel meile. Ja vaatame, Senjov tuleb kasti ja saab ka löögile! Löögile! Rikošetist natukene läheb väravast mööda. No, aktiivselt Senjov taas. Ja super, super hästi Senjov muidugi tegi selle suuna muutuse. Võtsi oo ülesse ja siis tegi suuna muutuse paremale. Näeme siin korduses uuesti. Hopp, äärepealt oog üleval, Henri Hanriilikult. Hopp, suuna muutus ja kes see seal nüüd... Ja see üks keskaitse sai seal jala vahele. Aaron Hughes, meeskonna kapten oli vist see, kes puutus. Aga nurga löök tuleb, Eesti koondise teine. Selles mängus ja teisel poolel kui palju nüüd viiekastis mehi. See tuleb ette posti, usun. Tulebki. Ja ette maha ja alla ja... Ja nurga löök. Jällegi puude nüüd seal oli. See on selline Eesti koondise raudvara nipp, et pundar sinna ette posti ja sõike mõnus poolterav pall ka sinna. Seal on paras võib võidelda ja nügida selle palli väravasse. Ja uuesti Vassiljev annab ja nüüd natukene kaugemale piiroja ja julata pallini. Aga nüüd ei oodanud keegi, et see pall tuleb sinna. Siin taha posti. May not be just so much singing in the Tallinn Square tonight. Looks like it's going to be the blue and white army victorious over the green and white. Senjov again, Lee Kapp gets his hands to it and just manages to palm the ball away. Vassiljev gets it back inside to Sag and Sag buries Northern Ireland here. An absolutely crushing and devastating 4-1 defeat. The dream is well and truly over. Well, again, I think we had chances to get rid of the ball. Sloppy defending. Have to say the finish from Sag is top drawer. Here's the ball coming in. We're looking offside. He's not offside. Ball's whipped in, deflected by Gareth McCauley. And Lee Kapp gets a hand to it, but only pushes it away. Craig Cathcart coming across. And Vassiljev sets it up here for Sag. One touch, bang, inside the near post. Again, I feel this is a goal that could have been prevented. But there's no doubt about the victory. Well, Sag's goal is the final act of a disaster.